C'est un véritable conte de fées qu'est en train de vivre un jeune Bernois passionné de danse. En effet, Giuseppe, âgé de 12 ans, vient d'être choisi parmi 1500 enfants pour incarner le rôle de Billy Elliot sur une scène de Chicago. Mais avant de s'envoler pour une éventuelle gloire outre-Atlantique, le danseur perfectionne son art à Bienne en très bonne compagnie. C'est un reportage signé Adrian Reusser. Une rencontre, Lee Foster, 70 ans, et Giuseppe Bosilio, 12 ans, qui sera peut-être le dernier grand projet de danse pour Lee Foster. Giuseppe doit apprendre le step dans un délai court, mais le garçon apprend vite car il a du talent. La première se rapproche à grands pas. Elle aura lieu en mars 2010. La pression est grande, mais ça ne se voit pas. Pour moi, c'est toujours un plaisir de danser. Je suis aussi très heureux que je suis vraiment pas comme Billy Elliot, que sa mère et son père, il dit non, tu dois boxer et tout ça. Et moi, j'ai 100% mes parents qui sont derrière. Alors, je n'ai pas vraiment ce grand problème. Et ils sont aussi profs à Bernabol. Et moi, j'ai commencé avec eux. Et je pense que je terminerai aussi avec eux. Pendant la leçon, ils font plusieurs exercices. Pour l'un d'entre eux, le caméraman est mis à contribution. Et il y a même un sourire de Giuseppe donné à la caméra. Ses parents sont à la répétition. Quand sa maman a appris que Giuseppe devait apprendre le step, ils ont immédiatement contacté Lee Foster. Depuis avril, on était à New York. Il a fait l'audition parce que quelqu'un de le casting director lui a vu et a demandé de faire l'audition, mais il ne pouvait pas du tout faire du step. Et donc, on a cherché un professeur qui peut faire tout, ça veut dire musical, parce que ce n'est pas la même chose, faire de compétition et musical. Et voilà, on a pensé tout de suite à M. Foster. La collaboration du senior et du junior est d'une grande complicité. Et pour Lee Foster, c'est avec une grande fierté qu'il accompagnera ce jeune talent sur la scène de Chicago. Je suis très heureux de connaître ses parents, car grâce à eux, on a un nouveau Billy Elliot. On travaille ensemble depuis un bon moment, et pour moi, c'est toujours un grand plaisir. J'ai travaillé déjà avec beaucoup de danseurs, mais lui, c'est le number one. Il sait chanter, danser et même jouer la comédie. Je le félicite pour son rôle à Chicago et j'espère que j'y serai. Et oui, la vie semble très belle pour Giuseppe Bosilio, car ses rêves se réalisent. Un rêve espéré pour beaucoup de danseurs. Malgré un travail rigoureux, Giuseppe prend les choses avec sourire. Billy Elliot. Das ist die Geschichte von einem Bub, der lieber tanzen als boxen. Das ist aber im nordenglischen Städtchen Durham, Mitte der 80er Jahre, nicht erwünscht. Der Film hat viele begeistert. Jetzt wird die Geschichte als Musical in Chicago aufgeführt. Der Hauptdarsteller, eben der Billy Elliot spielt, ist der 12-jährige Giuseppe Bosilio aus dem bernischen Boll. Er hat das Casting mit 1500 Buben aus der ganzen Welt gewonnen. Der junge Balletttänzer hatte aber ein kleines Manko, der Stepptanz. Darum haben ihn seine Eltern zum Lee Foster auf Bio geschickt. Seit 6 Monaten trainiert der Jungstar in der Seeland-Metropole. Der 70-jährige Lee Foster und der 12-jährige Giuseppe Bosilio. Es ist vielleicht das letzte grosse Projekt von Lee Foster. Das Projekt heisst Giuseppe und dieser muss in einer kurzen Zeit die Steppschritte beherrschen. Aber der 12-Jährige lernt schnell. Der Giuseppe hat Talent. Der Giuseppe hat eine strenge Zeit vor sich. Im März ist die Premiere in Chicago. Der Druck ist gross. Ihm sieht man das aber nicht an.
Es ist immer eine Freude zu tanzen. Wenn ich glücklich bin, tanze ich. Wenn ich schlecht drauf bin, tanze ich. Alles, immer tanze ich eigentlich. Und mir macht es extrem Freude auch. Aber natürlich, wie jeder Sport oder jede Arbeit, stinkt es manchmal. Also, aber für mich ist es meistens recht schön. In der Lektion werden verschiedene Übungen gemacht. Bei einer wird auch gerade der Kameramann einbezogen. Der Giuseppe muss ab einem bestimmten Moment in die Kamera lächeln. Seine Eltern sind auch dabei. Als die Mutter, Sonja Melo, gemerkt hat, dass der Giuseppe auch steppen muss, hat sie Kontakt mit dem Lee Foster aufgenommen. Wir kennen uns schon lange, aber ich habe gesagt, okay, wenn jemand kann Step und mit Musical, das ist Herr Foster. Und darum, wir kommen von Bern und trainieren mit Giuseppe. Und Sarah Bryans ist die Coach in New York. Und im Sommer wir sind dann gegangen. Und sie war erstaunt, wie hat Giuseppe beigebracht mit Step. Das ist nicht so einfach. Ne? Die Zusammenarbeit funktioniert gut. Für Lee Foster ist es eine Ehre, so ein junges Talent auf die Bühne von Chicago zu begleiten. Look, I'm so happy that we have met. Ich bin sehr glücklich, kenne ich seine Eltern. Und durch seine Eltern haben wir jetzt den Billy Elliot. Wir arbeiten jetzt schon ein Zeitchen zusammen. Und für mich ist es ein grosses Vergnügen. And it's a great pleasure for me. Because I've worked with a lot of dancers, ich habe schon mit vielen verschiedenen Tänzern zusammengearbeitet, aber er ist das Nummer 1. Er kann singen, er kann tanzen und er kann Schauspielern. So that's what you want for a musical for Billy Elliot, yeah? And a big congratulations for the Chicago. Und ich gratuliere ihm für seine Show Chicago. Ich hoffe, ich kann dann dabei sein. Toi, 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 keep smiling. Ja, das Leben scheint für Giuseppe Basilio wirklich schön zu sein. Ihm geht der Traum in Erfüllung, den vielleicht jeder andere Tänzer auch hat. Ein Auftritt auf der Bühne von Chicago. Und er nimmt die harte Arbeit immer mit einem Lächeln.